Rimchaksoa sakantiko Salgo Salgrimni koborona, da·o koborrangko soso parakatgen. Sonibar attamchibara Tura Balonggreni ICFAI University sepangjoloni rama sorokko a·sel ong·anichi sakgni dal·drobaenggipa chadambe me·chik bi·sarang bilongbee sakgn·atako man·aha. Indake uamangoni scooty-ko chalaenggipa an·tangni ja·a samsako gimaatna nangao ga·akaha ine koborna uiataniko dakataha. Ia a·sel ong·anio sakgn·atako man·gipa me·chik bi·sarangni saksako Prema Sensi A Marak bilsi 14 aro sakgipin a·aba Chetemi G Momin ong·achim. Indake uamangoni saksade Turani Saint Mary School-o poraienggipa ong·achim. Indake Prema Sensini pagipinni koborni uiatani gitade, Sonibar attamchibara nokni ong·katangengon ML 08 H 8587 gari dumper truck su·gakeaha. Ia garini nokgipa Moni Bhowmik ong·a ine uina man·aha. Aro ia gariko chalaenggipa mandeara Goalpara a·jani Agia jolo donggipa Kalapani songoni Hajitul Haque ong·achim. Police-rangni aganani gitade ia me·chik bi·sa sakgni Balonggreoni Dakopgreona scooty-o re·baengachim. Aro ICFAI University sepangjolo simsakgija ta·rakprete re·baenggipa dumper truck uamangko su·gakeaha. Indake ua driver a·sel ong·chakgipa biaponi joke katangaha ine nikna man·aha. Ia a·sel ong·anio joke katenggipa dumper salgipa mandeni gimin ka·sin ka·sin sandianiko dakgen ine sakgn·ako man·enggipa me·chik bi·sani pagipa koborna uiataniko dakataha. Angni bimingkora Septingkar G Sangma. Anga Achiramde Maibani Skagrini ong·a. Nigimna da·o jikgipa ra·a Ampati Bolchugri gittimo jikgipa ra·a. Nigimna ichi bi·sarangni Ampati college-o poraina gong·janigimin Turachi angade poraigen inanigimin Turao re·baemina, Balonggri songo nok bara ra·emina, bi·sarangni poraiako nitime roengachim. Indigeha, indigimina ja·manode, mijal mangmang, angni tusiani somoio on·titi mainanoba, angade bi·sarangko ondinara special dakemina watgipa mande ong·ja. Indigimina batan nitima niroka. Indiba mijalni gisep mangmango, dikdiksani gisep mangmango, basak somoi re·angjok, basak somoi ong·katjok, basak somoi indakgipa a·sel obos ong·jok, iakode anga ma·si pil·likjajok. Uni kosako dingtang dingtang manderang angna bang·a dakchakanirangko on·aha. Aro da·o ia salni gisepo ma Agatha madam, bia angna adita dakchakaniko on·a. Indigimin anga namen biko anga mitela aro kusi ong·a. Anga dakpile duk mikchi ong·e anga dongengachim. Indiba bini mikkangko niksoe anga ka·dimeaniko man·aha. Aro namen anga kusi ong·a. Adita angna dakchakaniko on·aha. Aro una baksa dingtang dingtang manderang, re·bagipa manderang, adita angna dakchakaniko on·a. Uarangnaba mitela, Isol uamangnaba bang·a angni neng·nikani somoi gita dakani somoio Isol uamangnaba dakchakskaniko on·china. Iarangsan angni, da·o dipete college-ode poraikuja, indigimina Saint Mary's School-o class 9-o poraengachim. Angni bi·sakora Prema Sensi M Marak minga. Ini case-de da·o dipete ja·sani nianiko dakenga. Indigimina ja·sani nio mai dakgipa case-ni andal ong·angen. Iako ja·mano case-ni line-ko nimina mai dakna nanga, ua mahari side-ni gita uko ja·sani nianiko dakenga. Oe, garikode rim·anaha.